Hola, mucho gusto, ¿cómo han estado? En el video de hoy, dentro del módulo de semiología cardiovascular, les voy a hablar acerca de la auscultación cardíaca y el ciclo cardíaco. Esta relación de la auscultación y el ciclo cardíaco es muy importante para poder entender el porqué de las cosas, el por qué se dan los ruidos cardíacos y por qué después dentro de las patologías y alteraciones se origina cada ruido cardíaco. Entonces, para empezar, pues sabemos que hay cuatro ruidos del corazón, R1, 2, 3 y 4, acompañado de los clics y los chasquidos, y estos van a estar relacionados con todo lo que conlleva la estructura del corazón en relación a la electromecánica del mismo, todo lo que es la hemodinamia, el movimiento y la relación con los flujos y presiones de la sangre dentro de las cavidades. O sea, todo esto es lo que me va a originar a mí los diferentes ruidos. Posteriormente vamos a ir más específicos con cada ruido para que lo puedan entender de una manera mucho más sencilla. Pero para iniciar la charla, entonces hay que comprender también el ciclo cardíaco y la secuencia que siempre nos han mostrado. Entonces yo acá lo dividí en cuatro fases: la sístole, la fase de eyección ventricular, la diástole y un periodo de relajación, y la fase de llenado ventricular. Entonces vemos acá, y es muy importante entender que este diagrama nos habla netamente del ventrículo o corazón izquierdo. Vemos cómo hay varias líneas, unas interlineadas o punteadas, que me habla de presión aórtica, y la otra de presión auricular, la roja de presión ventricular, la azul de volumen ventricular, el electrocardiograma y el fonocardiograma, que nos va a ayudar a entender más acerca de los ruidos cardíacos. Entonces, empezando acá para hablar más del ciclo cardíaco y desglosarlo un poco más esta gráfica, entonces vemos como primero va a haber una despolarización auricular. Aquí vemos la onda P. Después de esa despolarización auricular viene el periodo, el intervalo PR, que se da gracias a ese nódulo auriculoventricular eléctricamente, que después va a originar el de la despolarización ventricular con el complejo QRS. Entonces, vemos que acá se despolariza el ventrículo, o sea, hay un QRS, hay una contracción isovolumétrica, que cuando llega a los 80 milímetros de mercurio de presión, se abren las válvulas aórticas. Es en este momento, acá en este punto, en donde se abren las válvulas aórticas. Hay una expulsión de la sangre, acá hay una expulsión de la sangre a nivel sistémico, y una vez se expulsa la sangre a nivel sistémico, se cierran las válvulas aórticas e inicia un periodo de relajación isovolumétrica. En este periodo de relajación isovolumétrica es donde finalmente vamos a ver que se origina el segundo ruido cardíaco, ya que se cierran las válvulas semilunares, y en contraposición pues vemos que el primer ruido cardíaco, que está acá, se origina cuando se cierran las válvulas auriculoventriculares. Entonces, eso como para desglosar un poco más eso, vemos que cuando hay una contracción isovolumétrica y se expulsa la sangre a nivel sistémico, pues la línea azul del volumen ventricular pues va a disminuir, porque si sale, pues disminuye aquí el volumen ventricular. Posteriormente les voy a hablar del término de patada auricular, que es esta que vemos acá. Vemos que aquí va a haber un llenado pasivo después de la repolarización ventricular. Se origina un llenado pasivo que equivale más o menos al 75-80%, y la patada auricular es este 15 a 20% en reposo. Ahorita vamos a hablarles, les voy a hablar un poquito más acerca de eso, pero para que lo tengan en cuenta. Entonces, empezando con la sístole dentro del ciclo cardíaco, vemos que la despolarización del corazón va a ocurrir primero en el ventrículo izquierdo y luego en el ventrículo derecho. Eso es muy importante porque miren este concepto: la primera válvula que se cierra es la válvula mitral, luego la tricuspidia, con una diferencia de 0.01 a 0.03 segundos. O sea, esto es demasiado poquito, entonces hace imposible para el oído humano oír un desdoblamiento del primer ruido. Entonces, cuando alguien les hable que no, que yo escuche un desdoblamiento del primer ruido, pues está equivocado, porque pues un oído humano no es capaz de diferenciar estos segundos de diferencia. La elevación de la presión en ambos ventrículos, o sea, la presión isovolumétrica, me va a ayudar a cerrar esas valvas de cada válvula, dando origen al primer ruido cardíaco, que como vimos en el primer video, ese primer ruido se va a dividir en M1 y en T1. Y por la misma razón se van a cerrar las válvulas aórticas y luego la pulmonar. Ya en la diástole, dentro del ciclo cardíaco, vamos a ver que en el periodo de la inspiración
el cierre de la válvula aórtica va a ocurrir antes de la pulmonar, pero cuando uno expira, las dos válvulas se van a cerrar casi simultáneamente. Esto es como para una diferencia de inspiración y expiración para que lo tengan en cuenta. Y en el momento que se cierren las semilunares, la presión en ambos ventrículos va a comenzar a caer, que es lo que hablábamos ahorita de la relajación isovolumétrica. Siguiendo con el ciclo cardíaco, vemos que las válvulas auriculoventriculares se van a abrir pasivamente y silenciosamente cuando la presión en los ventrículos se iguala con la presión de las aurículas, que generalmente se da a 8 a 10 milímetros de mercurio. La válvula mitral se abre aproximadamente 30 milisegundos antes que la válvula tricuspidia, y algo importante de ver acá es que cuando se abren las válvulas auriculoventriculares, ellas no suenan. Si suenan esas válvulas auriculoventriculares cuando se abren, me está hablando de las patologías o que hay una alteración en las mismas válvulas, ya sea engrosamiento por calcificaciones o por patología reumática, o posteriormente vamos a hablar más de todas las etiologías de las valvulopatías o que estén deformadas. Y si suenan, pues se va a producir un sonido que va a ser el chasquido de apertura. Entonces, al abrirse ambas válvulas, se va a producir el periodo rápido de llenado ventricular, derecho e izquierdo, y este periodo de llenado rápido va a producir el tercer ruido fisiológico cardíaco hasta los 25 y 30 años de edad. Entonces acá estamos viendo por qué se produce el tercer ruido y cuándo es fisiológico. Ya cuando uno tiene más de 30 años aproximadamente, se produce y se ha visto que se produce el tercer ruido patológico, o otro concepto que es el galope ventricular. Luego sigue el periodo de llenado lento y, como les hablaba al principio en la primera gráfica, va a haber un 70-80% de la capacidad ventricular en la diástole que se ha llenado. Entonces este periodo es lento y después llega de ese 70-80%, llega a producirse la patada auricular, que es ese momento en donde la aurícula se contrae y me genera de un 15 a un 20% de llenado ventricular izquierdo en reposo, pero si han visto ya en estudios han comprobado que en situaciones de estrés, ya sea ejercicio, ya sea fiebre, ya sea sepsis, ya sea anemia, el corazón, esa patada auricular en el corazón va a equivaler hasta un 30%. Entonces, eso es muy importante porque tiene repercusiones hemodinámicas esa patada auricular, sobre todo en pacientes con fibrilación auricular, en donde sabemos que la onda P se borra completamente. Vemos que ese 20%, hasta un 30% de situaciones de estrés se puede llegar a perder. Entonces, eso puede descompensar a un paciente todavía más. Esa patada auricular, que normalmente no va a sonar en circunstancias patológicas, ya sea que esté dilatada, hipertrófica, o cuando se contrae con una resistencia mayor debajo de su plano valvular, ya sea por una obstrucción del tracto de salida o un aumento de presión a nivel del ventrículo derecho, esta sí va a sonar en ese momento, y es lo que va a producir el cuarto ruido cardíaco o el galope auricular. Entonces, finalmente les pongo otra vez la gráfica del ciclo cardíaco para recordar todo lo que hemos visto. Entonces, vemos la despolarización auricular acá. Acá en el electrocardiograma vemos aquí la patada auricular que les estaba hablando. Se hace la contracción isovolumétrica, se expulsa la sangre, disminuye el volumen ventricular, después hay una relajación cuando se cierra acá también las válvulas aórticas y se genera el segundo ruido cardíaco. Entonces, eso es en términos prácticos la relación del ciclo cardíaco con la auscultación cardíaca y el porqué del primer ruido cardíaco y del segundo ruido cardíaco. Vemos que el primer ruido se está relacionando con el cierre de las válvulas auriculoventriculares, ya sea la mitral o la tricuspidia, y el segundo ruido cardíaco que se debe al cierre de las válvulas semilunares, la aórtica y la pulmonar. Y como un dato muy importante que les hablaba al principio, que el desdoblamiento del primer ruido no se puede dar, ya que la diferencia en segundos es mínima. Muchas gracias. Esto sería todo por hoy y por este video de ciclo cardíaco y auscultación cardíaca. Espero que les haya gustado y en los posteriores videos vamos a ahondar un poco más acerca del primer ruido cardíaco y segundo ruido cardíaco.